안녕하세요, 평범한 완입니다. 오늘 에버랜드 왔는데요. 지금 시각은 저녁 7시 반 정도 됐고요. 한 2시간 정도 있으면 불꽃놀이를 합니다. 한번 촬영해 보도록 하겠습니다. 유니버스가 앞으로 5분 후 포시즌스 가든에서 펼쳐집니다. 이동은 삼가주세요. 어린이, 임산부, 노약자와 함께 오신 분들은 특히 안전에 주의해주세요. Ladies and gentlemen, boys and girls, we will be turning off the lights so that our guests can enjoy the fireworks. Please refrain from moving around as much as possible and be extra mindful of the safety of children, pregnant women, and the elderly. Enjoy the show! Thank you! 코코 봤지? 뒤에 장난 아니다. 어서 와. 방탄은 처음이지?
me, you got it bad. Ain't no other that could sweep you up like a rubber. Straight up, I gotcha, making you fall like that. Break down. When I look in the mirror, I'm what your heart to do. I got this super cycle, so to the boogie line. Step right left to right beat. Kind like a moon rock me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. A side step right left to right beat. Got it, let it roll. It's the thought of being young when your heart stays like a drum, beating louder with nowhere to guard it. When it all seems like it's wrong, sing along to Elton John into that feeling we're just getting started. When the lights get colder and the rhythm's got you falling behind, just dream about that moment when you look yourself right in the eye. Let's make a place and live just like we're going and rolling like we're
그저 내게 잡아도 될까 Oh, I can make it alright 여전히 아름다운 너 나를 그들처럼 말없이 그냥 날 안아줘 지옥에서 내가 살아남은 건 날 위했던 게 아닌데라 너를 위한 거란 걸 안다면 주저 말고 please save my life 너 없이 헤쳐왔던 사막 위는 목말라 그러니 어서 빨리 날 잡아줘 너 없는 바다는 결국 사막과 같은 거란 걸 알아 Alright I can make it better I can hold you tighter Oh, I can make it right Cause you're 없어서 우리 다른 걸 Oh, I can make it right Alright Alright Oh, I can make it right Cause I is listening Bring the fire, set the night light Shoes on, up in the mood, couple minutes, let's rock and roll Kick out, get the drum, running on like a rolling stone Sing song when I'm looking on, jump up to the top of the ground Ding dong, coming on my phone, next me, I don't get my ping pong 이것으로 오버 더 유니버스를 마치겠습니다. 함께 해주신 청원 여러분 고맙습니다. 레슨 굿! 집에 잘 도착했습니다. 불꽃놀이 BTS와 함께한 오버 더 유니버스 정말 대단한 공연이었고요. 8월달까지 한다고 하니까 여러분들도 시간이 되시면 한번 와서 보시면 굉장히 좋을 것 같습니다. 영상 마치겠습니다.